Dibuka dulu jo Singgalang lalayo ari. Insan jauah. Anak rang jauah. Tambangan lalayo, ai, ai, ai. Wai nan bagurau-guraulah kito, dangalah dendang den mama den, samalam kini den lah tuan ai lari sawah ai. Oi, ujan sajo, jak sanjo cako. Oi, nan badendang derang banyak. Oi, togi si ayuon dek lari sawah. Ai, lah tuan denai. Sutan Saidi urang Singgalang, mangayam tadi angin batuan ai, wai di Singgalang, lari sawah, lah tuan ai. Oi, ratak tangan denai nan malang, tiyo bagantuang dek lah mama, oi, lah tagurajai dek lari sawah, lah tuan denai. Oi, jo Singgalang dendang dibukak, baitu gurau den lah tuan ai, oi, nan biaso den lah tuan ai, lari sawah ai. Duduak lapak, oi, tanang-tanang, oi, nan bagurau dek Pak Samsudin, samalam nangko dek lah tuan ai, lari sawah ai. Oi, bagurau manjalang sudah, nan badendang tuan suajuo. Oi, duduak, oi, di nan lalan, bagurau lamak to samalam ko lalai, bagurau lamak to samalam ko. Ai dicubo jo dendang iko, bialah awak mandendangan, batanang-tanang samalam ko lalai, ujan labek oi to nantikan, sanak lah baujan-ujan bak samalam ko. Nan lah tibo nan lah datang, mohonlah monitor lah samalam ko. Baa tadanga suaro kini sanak, lai ko barasiah samalam ko lalai. Mama Arimau Agam kan nan lah tibo. Lah manonton Ma Anwar Effendi, rang Sungai Lasi samalam ko. Baulah sinyal samalam kini, Mak, dek rang rantau basa-basa jo lalai. Udah tigo-tigo lah tujuah lapan. Bagurau baganti, baganti lah lalai, diansuah dendang samalam ko, Mak. Diansuah dendang dek samalam ko. Bialah surang kini banyanyi nan kaduo gai, dek ujan labek nan manimpo tam, dek ujan labek onde nan manimpo. Oi, nyo ombak nan kaduo talambek datang. taruih khususnyo pancinto saluang dendang, cimpago talang dunsanak di mano sajo barado, ujan labek ndak taduah-taduah, tapaso kami sajo baduo. Ambo Yal Malai ado Alga Utama indak bisa manjapuik si Aai karano ujan labek. Ambo sajo baru tibo baru di Salimpek karano takuruang di alan panjang. Ha, tu nyo yo Dajon Kennedy yo. Salamaik malam, dunsanak-dunsanak denai, mamak, apak, etek, uni, uda-uda nan lah tibo. Salamaik bagabuang. Di banten nai barasia Mak Freddy Freddy, salamaik malam Mamak Zaimur. Saluang Cimpago Talang, mulai maafkan mato saya, kita bisa saya bajalan kini. Apa? Yo, Mak Zaimur. Pak Samsu nan sadang di jalan, Mak Darwin Sikumbang, Pak Nasrul Maleriang Tabiang, ciek sanak lah kama se Pak Nasrul ko, ko urang lamo. Kurnia Rahmat Kurnia, selamat malam Uni, ya, jan lupo lagu Uda kini naiekan. Ya, saba lu ni, lagu ni lagu maratok, ari sanjo, ari ujan ko, beko tambah ilang penonton wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses SCT kito di mano sajo dunsanak kito barado. Kecek Mamak Anwar Effendi nan barado di Sungai Lasi. Werani Algumanti, bantu bagikan ciek dunsanak. Nan manonton sajo bantu share-share dulu, komennyo tolong dinaiakkan, Mak Marah, selamat malam. Deni Deniarti, mantap suaro Uni, bantu bagikan ciek, Nyiak Ombak, Mak Katik Maju Indo, Ardi Putra Melayu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Emma Sari Rema, selamat malam, sanak ambo, malam lo baliak. Bang Uje Ramli, Perbatasan Timur Leste, selamat malam. Bacarai kasiah ciek lagu ambo beko, Bu, ya. Ko Nyiak Ombak salah ko. Ari sanjo lu. Zurianti Yanti, selamat malam. Ni Susi Lawati, Yulia Saleh, mantap, Bu, ya. Baulah se sinyal, Bu, oi. Iyo, Pak. Baleh ari can labek se, ha. Selamat malam, dunsanak kasadonyo. Uda John Kennedy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Bu, ya. Malam pulo baliak, Uda. Ardi Putra Melayu, salam kenal dari Ardi Putra Melayu, sanak oi, yop, salam kenal kembali, Uda Ardi Putra Melayu. Mak Darwin Sikumbang, Herman Hasan, Herman Hasan Channel hadir, Uni bantu bagikan ciek, Uda Herman Hasan Channel. Mak Darwin Sikumbang, Bang Uje Ramli, Mak Sati Denai, salam dunsanak Mak Sabarek nan Sati, konyo nomor katidiang lapiak guru SCCT atas nama Yelmi Idrawati, 55420102792153 9, share sabanyak-banyak ka FB group untuk melancarkan siaran kito. Jan lupo bakirim bintang di Bari Kariak Tanjuang Sani, Mak Sah Barek nan Sati, Cikgu Malai. Deh, ma nyo ko. Allah, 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 Allah. Riak Tanjuang Sani, Mak Sati. Ya. Ciek lagu masuak sanak bacarai kasiahnyo, Mbak. Nakan ucapan turut berduka cita untuk almarhum Mamak Bang Alex. Semoga diterima di sisi Yang Maha Kuasa dan dimaafkan semua kekhilafannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iya, Bang Alex, keluarga besar SDCT turut berduka atas meninggalnya Mamak Bang Alex tadi siang, yo, Mak. Ah, tu. Semoga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mantap jaringan kini, Bu. Yo, kecek Pak Sawali. Bantu share-share ciek Uda Rizal Mersing, Uda Yuhenri, malam untuk Buya serta kru Pagurau. Yo, Yuhenri NTT hadir, selamat malam. Suntiang patah batikan ciek nian. Ya, Cek Deni Deniarti. Assalamualaikum, sanak pagurau sadonyo, mari kito sukseskan bagurau samalam ko, ya. Bantu share-share. Tilatang Kamang barasiah bana. Welni Algumanti, assalamualaikum, salam dari Ambon. Yo, bantu bagikan ciek dunsanak di mano sajo barado. Enrico Kiper, samo ni Cianjur, Jawa Barat, diguyur hujan pulo, labek bana, iyo. Beko naiakkan lagu Uda tu, tunggu Uda tibo. Yuhenri, semoga sukses selalu grup SDCT, Bu, ya. Uni Reni Rafli, selamat malam. Uda John Kennedy, beko ambo lanjuikkan manonton di rumah, Bu, ya, ambo masih di tampek karajo, yo, Uda. Di jalan ari ujan labek juo, Bu. Iyo, iyo, Pak. Dunsanak ambo di Lapiak Gurau ko, nomor katidiang Lapiak Gurau SDCT atas namo Yelmi Idrawati, 55420102792153 9. Dima sanak di Tilatang Kamang tu, ambo di Pakan Magek Kamang bana tu ah. Dima ni Deni tu, Putra Sibuah-buah, bantu share-share Putra Sibuah-buah, naiakkan lagu Racun Dunia, Bu. Yop. Racun Dunia, ya. Si Enrico Kiper. Ah, Racun Dunia. Semoga sehat selalu grup SDCT, Bu Yel. Yok, amin, amin, ya rabbal alamin. Beko awak naiakan lagu Racun Dunia, Bu, yo. Beko awak naiak lah, yo. Pak Khairul Azwar, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Bu Yel. Ndak bakakumaian doh, ujan sajo ari dari Baso. Yo, nyo ombak ndak tibo siko doh. Nyo kalau tibo nyo ombak baru ndak ujan. Request lagu ciek, Bu Yel, Indang Ampek Koto untuk Pak Yu Henry. Yang pokoknyo bialah surang semangat, Bu. Tetap semangat, Pak. Ndak bisa doh, Pak, ujan labek sae. Bapo ka manjapuik si Ai, kayu karuetan lah jauah. Mudah-mudahan husnul khotimah untuk Mamak Bang Alek, amin ya rabbal alamin. Mantap, makasih nakan. Kalau ado wakatu beko tolong agiah lagu Lawang Tuo, Bu Yel. Nah, tu. Semangat, Bu. Enrico Kiper, semangat ko. Selamat malam, Pak Wirdi. Mak Rafisal KB Denai. Yulia Saleh baburu babi ciek, Bu Yel, mokasih. Yo, bantu bagikan ciek. Mak KB komen-komen, Mak. Gantiang Uni. Oh, di Gantiang, Mak. Nyo Mbak. Salam kenal Pak Darwin, ambo asli Lurah Bawah Magek, kecek Bang Uje Ramli. Ambo urang Tilatang juo, ambo dusun Parak Laweh. Suruah Tania live tampek ibu, Bu. Herman Hasan, jadi Uni alah ambo bagikan Uni nan ambo ado di grup FB dan WA. Lagu ciptaan ambo lai bisa didendang saluangkan Uni, judulnyo Rang Sikumbang. Awak caliak bisuak lu yo, dah. Pak Wirdi, Mak Olak, bantu bagikan ciek, Mak Olak. Salam untuk warga Indonesia dari Singapura. Yop. Sungai Lasi hadir, Bu Yel, dari Pak Mak KB Sungai Lasi, terlambat monitor, baru pulang kampuang, akan ujan-ujan pulang ke Sungai Jambur. Iyo, kami takuruang lo. Piaman lamo ciek ni, ya, Bang Uje Ramli. Salamaik malam, dunsanak sapaguruan dari Salimpawang, Batusangka. Rina, salamaik malam, bantu share-share. Udah 3378 nan barado di Papua, Bu Emma, Sahril Emma. 83 baru di layar monitor awak, bantu bagi-bagikan dunsanak kasadoalahnyo. Mudah-mudahan rancak sinyal awak, rami pulo penonton nan tibo. Atau Riak Tanjuang Sani, jan lupo dinaiakkan ciek, Bu, ya. Yop, Yosep Bailop. Pak Wirdi, salam ka Pak Anton Kotas-Kotas, salam ka Mamak Harimau Agam. Mudah-mudahan beliau monitor. Nilen Suayan lah monitor ko lah sanak. Tolong dicaliakan komen-komen Nilen Suayan. Diagiah ciek Suayan Malenggek permintaan Pak Wirdi untuak Len Suayan di ujuang pantun. Assalamualaikum, malam sanak sapaguruan, sekalipun hujan, semangat tetap. Yop, tetap semangat. Gantiang Batu Mandi yo sanak. Urang Kamang jo urang Magek bapakan ciek baduo, kanduang tagamang lai bajawek, awak tagamang lapeh sajo. Itu inyiak kecek elok-elok, nyiaknyo urang. Ha. Nyiak bitu-bitu jo. Ha. Lah lai. Tagamang si nyiak. NTT monitor, Pak Rafisal, NTT ko kiro nagari taruang-taruang. Cek awak ko Nusa Tenggara Timur. Apak beko Koto Tuo Karimbo, ciek, Bu, Koto Tuo Karimbo, Pak Samsu. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, di mano sajo barado, mohon monitor ciek dunsanak, Pak Palu, Mak Gawai lah masuak ko lah. Mak Sati alah masuak ko, ah. Dek banyak rundiang tabangkalai ko, eh. Banyak karajo nan tak sudah. Jadi, Mak Katik Maju Indo alah tampak, lah di-share mah kanakan ka grup yang ado di Sungai Lasi. Ah, tu iyo nah, Mak, lah nampak nu, Mak. Jan labek mangga tutus se ari, Mak, ah. Apo akal lai ko, ah? Henrico Kiper, Tania tu channelnyo Batu Tingkok Badendang. Nah, tu channelnyo. Nyo live-nyo hari Senin. Jadi, Riko kalau taragak jo Tania, silakan hadir di channel Batu Tingkok Badendang, yo. Nyo ndak bisa kamari, doko jauah. Ai ndak bisa dijapuik ko ari ujan labek. Ujan labek gadang ari ndak taduah-taduah doh. Bu Emma Sari Emma, selamat malam. Jan lupo maleriang tabiang sanak yo, Pak Nasrul. Pak Nasrul curang jauah, se ngalah basanak-sanak sae kini. Ka mano sae Pak Nasrul mailang-ilang, Pak Nasrul ko urang lamo ko. Lagu lo tatap itu nah. Sajak dahulu kala. Nah, tu lagu lo nah. Maleriang tabiang tu. Nah, tu ah. Tu informasi, eh. Ba, Mak Sati lah tibo ko lah. Lah tibo ko lah, Pak Palu, Mak Gawai. Jadi dunsanak karano ado bisik-bisik tadi, beko lah, kalau indak kalua suaronyo, sinyal baulah. Yo, tatunggu lu nyiak, iyo tu sinyal tu. Sinyal baulah. Sinyal baulah, baulah pulo. Dakek ka rumah ambo, ambo di sekolah. Apo? Eh, suana dingin ah. Lah tibo Samsu, ya Allah, maolah. Kalau Pak Samsu ko, di SDCT ko, pukua 8 lah tibo lo, kan. Dakek ka rumah ambo, ambo dari sekolah Batu Mandi lewat Gantiangan, rumah ambo di muko musajik parak laweh. Ah, Pak Samsu ko maolah, mananyo-nanyo apak. Malam Niel dari Padang Panjang minta lagu Kamaraun ciek Niel yo, Irfan Zaki. Alah minum teh talua gak, pi apo? Katidiang alun barisi lai ko. Ah, ko nyo Uni Len Suayan lah tibo ko, dapek kiriman lagu dari Pak Wirdi Suayan Balenggek. Tapi sabalunnyo kami mohon maaf kapado Uni Len Suayan ko, selaku senior dalam badendang, kok kurang-kurang ka gunjainyo tolong dek Uni Len samparonokan, nambek kami dibari badoso. Ah, tu caritonyo yo. Ah, tu. Agiah Talang Sarueh, salamaik malam. Tu, diagiah dulu ka Suayan Balenggek. Ah, permintaan Pak Wirdi, Ni Len Suayan bana di ujuang pantun. Tah. Ah, mohon maaf kami yo Ni Len Suayan, kami baru baraja, dek karano Ni Len lah senior ko, ah. Kok kurang sampai ka gunjainyo, ah, tolong dek Ni Len Suayan samparonokan. Ah, tarimolah persembahan lagu untuk Ni Len Suayan dari Pak Wirdi di Kuala Lumpur, Malaysia. Uda Dayang Koto samalam, dunsanak kasadolahnyo, target bintang kito tetap co nan biaso, 2.500 bintang malam kini. Bara bintang awak baru? Kosong bintang kito. 200 bintang dari Mama, dari Bang Muje Ramli kito. Assalamualaikum Melai, salam dari Suayan Dinda Ayok ni. Na Suayan Sungai Balang. Anti Oni Lenai. Oi, di bawah Suayan Tinggi, Suayan Tinggi, nengek Ni Lenai. Tapi lah samo Ni Len caliak Ni Len Suayan, oi. Oi, kok disabuik sayang Pak Wirdi. Oh, sayang Pak Wirdi, nengek Tuan ai. Uda Arista, samalam Uda. Lah biaso gurau baleh mambalah. Awak badendang surang sajo, oi, surang sajo dek Tuan ai. Sayang Pak Wirdi, tolong baleh nilai. Oi, pado digaduah si Ginyangnyo, oh, si Ginyangnyo, ngangai Tuan ai. Ai, minta lagu nan Oi, duduak alah nilai tanang-tanang. Oi, tanang-tanang dek Tuan ai. Ambiak Pak Wirdi ka apak-apak. Paja nilai nai. Ai, buliah ka jiran pai badendang, pai badendang, ngenge di nasuayan ai. Atunyo ha, lagu Soyan Malenggek permintaan Pak Wirdi, jauah-jauah dari Kuala Lumpur, Malaysia, untuak Nilen Suayan nan barado di Suayan. Ah, tu ah, Suayan Malenggek. Ah, tu carito nah. Ah, jadi kepada dunsanak kami, target bintang kito tetap 2.500 tantangan Facebook, bintang kito baru ampek satangah baru samalam kini. Sungguah banyak target bintang kito malam kini. Mak Gawai ka mano lo? Mak Sati, Mak Gawai mano liau ko? Mak Gawai tu alah 105 penonton awak. Bintang awak baru 450. Eh, mandeh. Diagiah dulu, Maleriang Tabiang, permintaan Pak Nasrul. Pak Nasrul ko di Tanjuang Pinang, nak. Iyo, Pak, di Tanjuang Pinang, Pak, nak, Pak. Malereang lah tabiang, malereang Pak Nasrul, malereang tabiang nan bakeh lalu. Oden sangko langik nan lah teliang, kok mapakiro panyaba tasabuik bana. Bialah ringgit nan nyo abih, asa lai kandak ka balaku. Itulah Mamak Harimau Agan, ka pantun caritonyo, Pak Anton Lapokotas. Ha, itu ah. Ha, mudah-mudahan baliau basobok jo Pak Wirdi, Mamak Harimau Agan ko, tolong sampaikan salam ambo. Kalau Pak Wirdi lah bakandak lagu tadi, lagu Liau Suayan Balenggek, dispesialkan bana untuak Nilen Suayan nan barado di Suayan. Ha, sambia-sambia bajalan, kito bagi-bagikan juo ka grup-grup nan ado. Ai bagurau samalam, kini lalai, dangalah dendang kami dendangan. Dangalah dendang kami dendangan. Oi, oi, surau lah kami banyanyi, ko mah tanah dunsanak wai mandangakan. Tanah dunsanak wai mandangakan. Malereng tabiang, malereng, malereng tabiang nan bagai lalu. Malereng tabiang nan bagai lalu. Den sangko langik ka telek, oi, kironyo awak nan manggajuju. Kironyo awak nan manggajuju. Dek maolah kirimlah bintang, lagu ka pokok pun dimintanyo. Ka ado kadang kami tagamang, rarantau bilo ka pulangnyo. Herianto Pauwa, Heri sanak, lai talambeknyo tibo juo. Walau talambeknyo tibo juo. Barakallah mode mananti sayang, jo kanduang bilo dek ka basuo. Jo kanduang bilo dek ka basuo. Atah. Ah, kecek Unilen ko yo, Unilen Suayan. Tolong sampaikan salam taragak Uni untuak Bang Wirdi jo Harimau Agam, Dinda. Tolong dendangkan lagu Bukak Babek, Dinda Melai. Bang Wirdi di Ujuang Pantun. Ha, ndeh. Malai ni, jangan melai ni. Ah, cek Mak Kabe denai ko, ah. Nyo gak panaiak gulo darah kamanakan denai tu. Cek Mak Kabe. Jadi, iyo malai yo ni, jan melai-melai, beko lebai wak ko ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar? Sehat selalu buat kita semua SDCT. Kecek Pak Weri. Mudah-mudahan nggak ada halangan nonton sampai selesai, Buya. Yop. Tetap semangat. Ah, ditutuah anu se ujan labek ko Mak Harimau Agam ah. Ba kiaka le goli. Yo, sinyal baulang ni putuih-putuih suaronyo. Uni ambo minta lagu Lubuak Sao, lagu ini buat Bang DJ Eri Taruna, Widi Johari, Radio Live FB Singapura. Salam sehat selalu. Salam buat dan kami mengenal buat masyarakat Singapura, inilah musik saluang tradisi Sumatera Barat. Tarimo kasih Uni tu. Uda Herman Hasan barado di Singapura. Mudah-mudahan banyak penonton awak di situ dan bisa lo maundang SDCT ke Singapura. Amin. Ya Rabbal Alamin. Diagiah dulu. Sampai selesai sekarang nonton SDC. Lambuik taruih, iya. Ni Riak Tanjuang Sani, jan lupo ni. Yosep Bailop, iya. Riak Tanjuang Sani. Basaba. Mak Sati, ka mano Mak Gawai ko? Atau salam Mamak Denai Malik Aitop, semoga sehat sajo sekeluarga, amin. Lah nampak Uda Malik Maitop ko? Dari kami perantauan nagari jiran tetangga Kuala Lumpur, Malaysia, Mak Sabarek Nan Sati, Pak Anton Lapokotas, Pak Wirdi Gadang Gombak, jo Mamak Harimau Agam. Nyek Linto, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok dapek ditambahkanlah penyanyinyo, Buya, tarimo kasih. Wassalam. Uda Azizar Katib Bandaro. Mamak Denai, Mamak Azizar Katib Bandaro, biaso lai, Mak. Kini ari ujan labek, tak bisa manjapuik anggota doh, baa lai. Pado wak takuruang lo, acok banjir, lecok, Mak, manonton kami. Biaso rami-rami kami nyo, Mak. Kali kini mohon maaf, nakan, bah. Sorang sen. Pi lai batigo. Iya. Iko mangambok lo tukang saluang. Den lah panek duduak kecek an juo surang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak ambo kecek Mak Sabarek Nan Sati tu. Tolong katidiang-katidiang sanak, ari ujan-ujan ko kopi gak dipalamak wah. Bakandak lagu Takicuah di Nan Tarang ciek, Buk. Uda Rizal Zubir Jambak. Kicuah di Nan Tarang ko keko nyanyi. Takicuah di Nan Tarang. Takicuah di Nan Tarang itu biaso. Tu baa caro itu. Nah, dah lo dek saluang dah Uda Rizal Zubir, dah tuka lagu Uda di, itu lagu pop nada awak, nah lagu-lagu tradisi sae. Ya, terima kasih mintuo Susi Denai, 100 bintang. Jadi dunsanak kasadoalahnyo, mintuo Susi ko baliau ko kawan akrab Mak Freddy Denai mah di Banten. Selalu menonton baduo, mangirim bintang baduo-duo lo taruih. Tu kesetiaan beliau. Tu mintuo mudo kami nah. Mantap Pak Rizal Zubir Jambak. Ya. Tanjuang Pinang hadir. Kan iyo di Tanjuang Pinang Pak Nasrul ko. Urang Sabuak Andaleh ciek sanak. Pi nyo nyapan lah nanyek tadi wak cician dulu yo, Pak. Mintuo Susi awak ngirim bintang manakan. Iyo, Mak, lai nampak, Mak. Bakandak kasuaian naik ka turun, salam kini, Bu, ya, salam. Oh, samalam kini. Ya, lai lah bacatat tu. Pak Irzan Darwis, salamaik malam. Salamaik bagabuang di SDCT malam kini. Tu. Diagiah dulu bitu. Tadi kan Pak Wirdi bakirim lagu untuak Anilen. Kini Nilen lo lai. Nyo cakak babaleh gayuang basambuik ah. Diagiah dulu ka bukak babek Pak Wirdi bana, Bang Wirdi ko. Tapi mohon maaf nakan mah. Ko Nilen nan babang ah. Kecek Nilen abang. Tu mamak ambo nah. Diagiah dulu ka bukak babek. Kecek Uda Depi Sarcaniago. Uni Len, panggilan induak kaset awak ko ndak melai doh. Ni malai ah, santiang Uda Depi nah. Terima kasih 50 bintang dari Uda Yosep Bilop, Bailop, Riak Tanjuang Sani, jan lupo nak ni, sudah iko deh dah. Aku ah, Pak Wirdi di Ujuang Pantun. Oi, nan bakandak dek mak, ka bukak babek Pak Wirdi, bialah kami dedah. Oi, mandendangan, ai, bialah nyo kami Pak Wirdi. Oi, mandendangan, dah, sampai malam dah. Pintak Pak Wirdi Nilen, kok lai ka dapek, oh lalai, nambek lah Nilen ko deh, mambari arok, ai, nambek lah Nilen ko deh, mak. Nilai nan suaian Pak Wirdi, maagiah aro lalai Pak Wirdi, lah rintang dek Bang, dek angan-angan. Ai Bang Wirdi lah rintang dek nilai dek angan-angan. Duduaklah Bang Wirdi dek Bang, oi lah elok-elok lalai dari lah suaian Babang, oi tan lah bayang-bayang Bang Wirdi dari lah suaian Babang Wirdi tabayang-bayang. Bia baganti dek Mak, kami lah banyanyi, oh lalai, onde nan badendang dek Mak, dilah ansua juo. Ai, onde nan badendang nan kanduang di ansua juo. Nyampang lah bajadi nilen, oi jo Pak Wirdi nan kanduang, bialah nak tingga, nak tingga, dek lah tukang saluang. Ai, bialah nak tingga Pak Wirdi, dek tukang saluang. Ambiaklah Pak Wirdi nilen, ka paja lalai, buliah jan panek nan kanduang pai badendang. Ai, buliah nak jan panek len suaian pai badendang. Kok lai Babang Wirdi dek Mak, oi iyo bana lalai, japuiklah kini dek Mak dagang ka kampuang. Ai, baoklah nyo tabang nilen Bang Wirdi lai ka jiran. Eh, hajar cepak Anton ko. Ah, bagak ati tu. Ah, sampai situ lu. Ah, bagak ati kiro-kiro. Ah, itu nan paralu. Diagiah Kariak Tanjuang Sani, permintaan Yosep Bailok. Samo Mak Sati kito. Bagak ati Mak Sati. Ah, tu ah. Bang Uje Ramli, bagak ati. Ah, tu ah. Ha, bagak ati dunsanak kito kasadoalahnyo. Ambiaklah Babang Wirdi dek nilen ka Pak Paja, ha, buliah ka Kuala Lumpur pai badendang. Jadi, wak ndak belok-belok suaian je dah. Ha, bagak ati. Ha, tolong dek nilen jo bicaro. Tapi, nilen jan agiah-agiah arok Pak Wirdi. Ha, itu nan paralu. Mamacariak Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko lah nan kanduang ai. Jo sia badan oi ka babiri, indak nan kontan lah surang juo, lah surang juo lah nan kanduang ai. Ha, yo, sabanta dulu. Sabanta Riak Tanjuang Sani. Ado pasan ko ah. Ma yo tadi, Bang? Ya, lanjut. Maninjau indak urang namokan, oi, muko-muko uluan tokan. Oi, muko-muko uluan tokan. Jo sia badan den ka babiri lah, lapuak badan di pagurauan, di pagurauan lanang kanduang ai. Atuah. Lah barisi katidiang 200 ribu dari deh. Mak Sati, komen liak Mak Sati. Pak Jambak, mamak ambo mah. Tuah, elok-elok, elok-elok mangamudi Babang Wirdi. Pasan Dedek Len Suayan. Nene, mati den. Oi, nan bagurau pailang rusuah, nan badendang diansua juo, diansua juo lamak sati den. Sadang Pak Wirdi namuah batambuah, nan Mak Sati den baa kabanyo. Oi, Mak Sati den baa kabanyo. Oi, dek Pak Anton dangakan pasan, bimbiang Pak Wirdi elok-elok. Nak lakeh sampainyo ka Suayan. Oi, nan kok jadi ka Suayan, ka Siarang Salimpek ka nan layu. Oi, Bang Wirdi ai ka nan layu. Oi, nan kok jadi ka Suayan, samalam gurau tantu ka perai. Dek Pak Anton tolonglah jo bicaro. Oi, dek Pak Anton tolong tenggangkan. Oi, nan bapasan Mak Wirdi kito. Takuik ka kalah liau dek nyiak ombak. Jadi iyo Mak Katik, ndak namuah kalah doh Pak Wirdi ko. Ha, kini si Pak Wirdi ko ni len Babang Wirdi bapanggia leh. Ha, samo nyiak ombak. Nyiak ombak kan iyolah Mamak Asni mah bapanggia Bang Ombak. Baa leh Bang. Deh, deh, antahlah. Ya, mati deh, cek Pak Anton. Nah, atu Pak Anton tu, tolong diincar-incar pulo Mak Sati den, tolong cek calian sinan. Jan baa-baa beko Bundo Nelwati ambo di situ. Tolong dek Pak Anton jo bicaro. Kalau Bang Wirdi ko, wah, cek Nilen. Ado leh. Mak KB jan macam-macam, Mak. Kanakan ko ngah. Apo lagi Mak Freddy ambo. Ndak bisa. Selamat malam baliak Pak Uje dan Mamak Freddy ambo di Banten. Salam samo mintu ambo, cek Mak Freddy ambo. Kato. Aba den Nilen tu. Papanjang lagu tu, Bundo. Ndak, aman candu Pak Anton. Ko lo salah, saba. Kandak buliah pintak balaku baitu gurau samalam ko. Diagiah dulu, kandak Bang Uje Ramli, ka Piaman Lamo. Bintang jan lupo beko, dek, baa namo e tu ah? Dek Terlena mandangaan Babang Wirdi jo Dedek Len Suayan ko eh. Ndak se barisi katidiang bintang lai nyo. Tu. Bintang 600 lu target awak. Cikgu Malai, nan Pak Wirdi gadang gombak, bialah nak diulinyo dek rang Suayan. Bialah nak diulinyo dek rang Suayan. Tapi nan Mak Harimau Agam, iyo dak ka lapeh doh. Ha. Mamak Harimau Agam tatap jo rang Salimpek. Ha. Mak Wirdi, bialah nak pai ka Suayan tun. Diagiah lo gulo perai. Ba dek Mak Sati denai tu. Diagiah gulo perai di suaian tu, ba agak ti. Capek komen Pak Wirdi. Pak Wirdi ndak bungo-bungo se agiah doh komen lah iyo atau indak eh, wah, badabok-dabok darah nilen, wah. Ha, mati den walai. Kini kito panggia Bang Wirdi lo lai. Ayo, ndak apak lah doh. Kini panggilan beliau Babang Wirdi. Hanyo itu. Nyo ndak paralu dek awak, ndak paralu sumangek ko, ah. Ndak Mak Sati. Ndak ka dipikia cik Allah tu doh. Tapi nan mamak, ah, elok-elok perangai di situ, Mak. Ya, Mak Kabe jan macam-macam. Ya. Assalamualaikum, Pandeka Malam, request lagu nan pantunnyo urang kamang jo urang magek, balainyo ciek baduo. Pak Wirdi tagamang lai bajawek, ambo al urang Koto Tuo Agam tagamang jatuah sajo. Aku udah lah nak macam-macam lo lengah. Ha. Kok Mak Bang Wirdi ado dedek len suaian siko. Udah ka bacarian lo. Ah, jan lah dah. Mana dah nah. Yosep Bailok, ni lai bisa saluang nasib kudo bendi uni. Bisa sumangek kudo-kudo ambo ko uni ah. Kudo-kudo a ko? Ah, ado kudo udah tu. Betu. Ah, kirimanlah ka salimpek kudo-kudo udah tu. Tuk main-main dek si Rimbun. Ni len komen lah ni, lai baa. Lai ka sasuai ni jo Babang Wirdi ko ni ah. Eh, gagah ni. Ha. Tanyolah ka Pak Anton ndak picayo. Mak Gawai den ni ma, Mak Gawai. Mak Gawai ma nyo Mak Sati? Syukur alhamdulillah lah barisi katidiang lapiak guru STCT dari dunsanak ambo Pak Rizal Zubir Jambak, 200 bakandak ka lagu Koto Tuo Caruak. Ondeh. 200.000 ka Koto Tuo Caruak. Pak Rizal Jambak. Ayo, mamak denai bana lo. Itu ah. Ba Nilen. Ha, bantu komen Nilen. Request Solok Bacangkeh Ciat On. Katik Bandaro Kayo. Mak Katik Bandaro Kayo, yok. Ha. Nilen jan stiker-stiker se diagiah. Lai kabiyuan mah Babang Wirdi ko. Tadi uni Babang. Ha, lah kami agiah lo namo balau Babang kini. Ha. Ya. Katik Bandaro Kayo. Ah, tu ah. Ma kolah Mak Gawai, Mak Gawai, Mak Gawai. Ah, tu ah. Mak Gawai lah tagiliang malai. Yo ka mano balau lai ndak nampak lo tadi Mak Katik. Ndak nampak lo tibo doh. Galak-galak Mak Sati. Ha, Mak Sati tanang-tanang se lah diapam balik tun. Ha, jadi cari lo urang suaian, urang mano-mano, ka salimpek je lah kalau pulang. Tu je nyo. Ya. Ba dek Bu Emma Sari Lema tu ah. Aku ah. Andeh, yo mangareh Pak Wirdi ko. Ndak kayu janjang di kapiang, den gungguang, den baok tabang, saba Bundo Malai. Yo lai sabana ko Babang Wirdi, badabok-dabok nyak darah kami ko ah. Ha, musim pabilo itu ha. Lara-lara comel ajo kami menunggu. Itu cek Nilen. Yo betul Nilen. Ha, jan iko apo mah? Jan sampai barutang muluik Pak Wirdi ko ah. Sasaan Nilen. Lah Nilen, sasaan Bang Wirdi tu lai yo. Ndak kayu janjang di kapiang tu ndak ado lai. Itulah carito panghabisan tu mah. Ndak ado di baliak tu lai, bek tu ha. Ha, sabar lah Nilen dulu. Ha. Taruih sajo manonton SDCT ko buliah nak batamu taruih, bek tu ha. Jan uni kama-kama di siko jo taruih. Pak Wirdi ko setianyo siko, di sikonyo taruihnyo sampai habis siaran ko, yo ni yo. Samo ni Yel, di siko labek juo rancak dingin-dingin ko. Bantai jo cancang kambiang, ciek ni biangek. Di sabanta lai ka makan cancang kambiang ni lengah. Manga ka disasak ana jak kini. Samo iyo, ba dek Uda Edi Mansur tu. Ba Nilen, lah mamanjek se Nilen. Ko lah bakato iyo mah. Babang Wirdi ko ah, ba Mak Katik, Pak Samsu, Mak Kabe, Mak Fredi denai. Ah, kuak, tibo lo jawabannyo kuak. Jo kasiah len suaian. Jangan Bang Wirdi ragukan. Aduh, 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 aduh. Jangkang den. Den, den, den. Ha. Lah samo bakadangaran dek kito urang banyak, wah. Lah samo tahu dek kito. Kok jo kasiah len suaian jan ragu Babang Wirdi lai. Nak ka mano naknyo bik tu, ha? Ha. Iyo manunggu Babang Wirdi pulang je lai. Ha, jopuik lai len ka suaian. Ha, nak samo poi wak ka Malaysia tu. Ha, itu ah. Ompek-ompek kudo dipacu, agam juo nan monang Bundo Malai, iyo tak dapek aka lai. Iyo mamocik bona ko agam. Ha. Depi Sarcaniago takalok mungkin Mak Gawai tu ni, dek ujan labek mungkin. Ha, mungkin iyo tu ah. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Aha, Mak Sabarena Sati Cikgu Malai, kok di mamak iyo dak ka lapeh doh, di Bundo Nelwati. Ha, tu itu. Itu nan denai rusuhan. Ba Bundo denai beko. Selamat malam, Malai dan kawan-kawan RCCT. Semoga sukses dan mendunia di udara hendaknya. Ayo, Pak Saiful Anwar. Ah, tolong dek Mak Harimau Agam jo bicaro tu. Ah, agak banyak-banyak diagiah nasihat ka Pak Wirdintun. Ah, jan copek-copek bona pulang kasuaian tu, ha. Ah, pikia dulu. Mamak matian HP. Mamak matian HP, Mak Kual. Ndak dapek aka lai. Ari Pak Wirdi kini jo nilen nah. Mati Bang Wirdi di Suayan. Dia jahat. Apak lai. Mati Bang Wirdi tu ndak jadi kok itu. Eh, apak den tadi. Alun lai lah bagi super jantuang malu nah. Dioyak saluang. Tu Leni indang Payokumbuah. Ha, jadi Uda Yosep Belop. Ha. Ko dio, iyo, ko iyo ko, diagiah ko dari Agam ka Payokumbuah, diagiah indang Payokumbuah, diagiah indang Payokumbuah. Sia di ujuang pantun dah, Pak Wirdi juo lah ko, Bang Wirdi juo lah ko. Ni mungkin ndak pulang Bang Wirdi ko, beko malam ko anta lah ko. Uda Yosep, lai buliah Bang Wirdi di ujuang pantun, indang Piaman ko. Ha, ka manjapuik nilen yo bitu ha. Oi, nan bakandak indang Payokumbuah, bialah kami mandendangan, bialah kami mandendangan. Nilen lah mulai bahati rusuah, raso ka lapeh. Oi, dari tangan ande Babang Wirdi, lai dari tangan. Duduaklah Bang Wirdi, elok-elok nak kami agiah dendang nan iko, nak kami agiah dendang nan iko. Nyampang len Suayan dek mambari arok, Babang tak rila salamonyo, Babang tak rila dek salamonyo. Duduak len Suayan dek ende tanang, tanang Babang de Wirdi datang manjapuik, ende Babang Wirdi datang manjapuik. Oko jadi jo len Suayan, baralek gadang tantu Mak Sati, ka manuruik Pak Anton bagai lah ka manuruik. Pancuang talang juluak kaliki, onde dak alah nan manggulai. Dibasuah juo dek dak aloi nan manggulai, dibasuah juo. O cadiak alang binguang kaliki, oi nan dek murai takicuah juo, ya, oi nan dek murai takicuah juo. Diagiah lagu Piaman panjang banguje bana, samalam ko banguje bana, samalam ko. Tunggu dek dedek len, dek tanang, tanang dek rayo aji, Bang Wirdi tibo, rayo katik gua. Tagak tali Bang Wirdi jo Len Suayan malam kini, baa dek nyo ombak tu. Atuanyo ombak. Kau lah biaso duduak di sisi. Kini ndak dapek lawan. Dapek lawan. Ha, Bang Wirdi ka dilawan. Ha, mamacik di Malaysia tu manyo ombak. Kau lah. Salam pagurau sadonyo, Buk, naiakkan lagu Sari Lamak tu. Abang tu share-share baliak. Nakan Mak Sabarek nan sati, Cikgu Malai, Pak Cik Wirdi Gadang Gombak, tantulah tingga Pak Anto Lapo Kotas jo Mak Sabarek nan sati. Untuang lai juo Mak Harimau Agam untuak kito. Yo, itu yo tolong pacikan bana, Mak mambana lo nakan dua. Kok sakali lapeh se kaduo-duonyo gawa SDCT dek nah. Bagak ti. Pak Wirdi tu bialah nak pai, weh. Balo babang no mah. Awak jo Mamak Harimau Agam se lah. Mamak Harimau Agam, Mak Freddy, Mak Sati, Pak Anton Kotas-Kotas, Mak KB kito, Pak Palu, Mak Gawai. Ha, banyak lai nan lain eh. Daal, sadoalah eh, dak tasabuik namo ciek-ciek. Bialah Pak Wirdi ko pai sorang. Asakan Mak Harimau Agam itu tetap di tangan Mak Sati. Ha, tu pasan akan mah. Ha, yo Mamak pacik arek-arek, diagiah dulu ka Piaman Lamo. Permintaan Pak Uje nan barado di perbatasan Timor Leste. Assalamualaikum, Bu Yel, sehat selalu, Bu Yel. Waalaikumsalam, yo. Mantap, Guru SDCT malam kini. Iyo, iyo, Mak Ketik. Bagai-bagai saya minta lagu mah. Dedek Len Suayan, ke? Ai, gadang tasiun lubuak aluang Bang Uje ai. Jalan kureta tujuah lampih ka kida, labuah oto di suok, labuah mampang di muko, kantua baliak nagari. Malang yo denai punyo untuang deh. Tu baru pemanasan nah. Nampak lo tulisan nan iko. Ah, kecek Mak KB. Saba sabanta, Bang Uje Ramli. Ko Pak KB, yo ka lusuah dek baju salai ko mah Pak Samsuar. Diabihan ciek-ciek dulu Pak Samsu yo. Kecek Mak KB. Lah mambana sakali mamak, den ko dek dakek kanakan ko mah. Ko idan ta lalai ko. Bako bajapri-japri se no mah. Ko dakek ni kanakan, ni ukur kanakan iyo nah. Yo, makasih Mak Al, semoga SDCT jaya selalu di udara. Padang Lariang hadir. Lambut. Ah, liek. Lagu ko teruntuk Bang Uje jo Uda Putra Perdana. Ilayo, ai, gadang tasiun lubuak aluang ko Bang Uje ai. Jalan kureta tujuah lampih ka kida, labuah oto di suok, labuah mampang di muko, kantua wali nagari. Malang nyo denai punyo untuang deh, Mak. Atok janjang bagonjong ampek, di ateh janjang ampek puluah, di bawah uah tajungkang kini bamerek, Pasa Banto labuah oto lah barombak, mode baganti jo nan baru, eh. Oi, dek kasiah tadorong amek. Bagaimana nai minyak panuah cameh manjago, kok talenggang takuik den kasiah, kok taurak musim pabilo jo pangujeh ka basuo nedah. Ahai, ai. Oi, Tuan ai, ai. Musim pabilo ka basuo. Iyolah yo, oi, gadang tasiu lubuak aluang kodang. Jalan kureta tujuah lampih ka kida, labuah oto di suok, labuah mampang di muko kantua wali nagari. Malang, anyo denai punyo untuang mangujeh ai. Dahulu badan cameh kayo, kini tak dapek salang tenggang, bakeh takabua dalam ati mangujeh ai. Bakeh takabua dalam ati ondeh mak ai. Nan kok lamo badan di bangko, ndak mungkin tawa ka mujaraik kok lamo. Bakcando iko taguah iman dek badan mularai ondeh ai. Ai. Oh, Bang Ujeh Ramli ai. Ai. Hoi, badan mularai musim kini ondeh mak ai. Yolah yo, ai, rumah sikolah di Biaro Bang Ujeh den. Dalam daerah Pariangan, ka Lubuak Gadang di Tangah, ka Suok Kampuang Panjang, ka kida Desa Sikaladi. Malangnyo untuang kudo tuo, rago kuek urang Tambangan, kini tanago alah lamah, kasiah nan punyo alah lamah Tuan ai. Di kandang untuang barato iyo ndeh. Ai, ai. Oi, 47, urang nan punyo elok baso balun tantu. Oto ka jatuah antok dek sopir, mak batuka sajo ndeh. Ai, ai. Oh, Bang Ujeh Ramli ai. Ai. Antok sopir batuka sajo ndeh mak. Ah, tu nah. Tu nah lagu Bang Ujeh nah. Terima kasih, 300 bintang. Ah, kecek Mak Sati kito ko. Nyampang tibo Pak Wirdi Gadang Gombak, tibo di Lenggek Suayan. Tantu Pak Anton Lapo Kotas jo Mak Sabarek nan Sati lah ka jadi tukang apik nampaknyo go Cikgu Malai. Deh, bakal itu, iyo itu se lah. Pokoknyo di kito itu se lah. Bianyo Pak Wirdi nak nyo lapeh. Nan pantiang Mamak Rimo Agam ko tatap Mamak pacikan bitu ah. Dek kito Mak Rimo Agam nan paralu. Dodi Rianto, salamaik malam. Welni Algumanti. Akuah, danga dek Babang Wirdi ko. Pantun dedek ko nyo ah. Iya. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang. 700 raunkan ubek, badan batamu jo Babang Wirdi mangkoknyo sanangnyo. Love, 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 banyak bana warna sirah. Abagak ti Bang Wirdi ni. Tolong dek Bang Wirdi jo bicaro baleh lah pantun nan ciek ko. Insya Allah sanak tiok live wak kirim, live kirim ka grup WA. Ah, tu ah. Tu nan sabana suai. Salam kompak. Terima kasih mintuo denai 50 bintang. Taragak manonton ka Gloria. Andak udah tu ah. Ah, saba dah. Kandak buliah pintak balaku. Lah paise maolak ibuk tadi. Maolak betu nah balo ko di 15 menit terakhir baru tibo. Bawakan namo Uda Putra Perdana di lagu Uda tu ye, deh. Selamat malam kakak, selamat bagurau samalam ko yo. Uda Emi Pakri, ah tu ah, 224, agiah taruih ka puncak lah oi. 228 tu, agiah taruih. Ah tu ah. Entah. Ya, Pak Wirdi, Babang Wirdi, bapantun dedek sabanta tu, tolonglah baleh dek Bang Wirdi. Ha, walaupun ndak ampek-ampek barih, duo barih sajo balehnyo tu diganggam jo dek Dinlen Suayan. Ha, baik. Ha, baitu sayang kami. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang. 700 carikan ubek, badan Dinlen iyo batamu jo Babang Wirdi mangkok sanang ah, baitu ah. Itu pasan urang Suayan ah. Ah, tolonglah sampaikan ka gunjainyo. Ah, tu iyo dek Mak Wirdi nyo tu. Tolong Mak Sati. Ah, tu ah. Kok gak kurang capek Mak Wirdi mangetik, ah, tolong Pak Anton. Lai banyak sekretaris di balakang tu. Ah, tu ah. Terima kasih mintuo Susi 50 bintangnyo. Ah, ye, bawakan beko namo Uda. Assalamualaikum, salam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pencinta SCT semuanya. Terima kasih ni ya. Yo, Uda Uje, Pak Aji Uje Ramli. Terima kasih juo banyak-banyak. Selamat malam mintuo ambo Ni Susi. Sampaikan salam ka mama ambo Mak Fredi, moga sehat selalu, bisa ketemu kapan-kapan metu. Ayo. Oh, Mak KB, Mak Fredi kito ko pulang tanggal 6 ah. Ka maabihan pitih bawang nan gadang-gadang batang. Kabai 3,5 ton, bajua 44 ribu. Ka mano mak den ka pai lai? Ndak ka lai doh. Paliang tibo di Surian tu main ka Salimpek betah. Ha, tah. Tu nan paralu. Ha, jan saling berkirim bunga seh. Ah, tolong tu PR, PR untuak Babang Wirdi tu. Kok ciko agak agiahnyo tambah lah ukatu gak satangah jam bak gak ti maleh. Suai mak. Ditambah beko. Nan pokok ko ah, target bintang sampai ka Tidiang panuah dak ka ciek alah dek awak tu ko. Bawakan ka Tanjuang Balik ciek bu, ciek bu ya. Tanjuang Balik ya. Iyo. Aini, baa audio Aini lai bisa bajalan Aini kamari ko ah. Nyak Riko nanyo-nanyo Aini sia. Iyo. Bye. Tu ah. Ni Susilawati, terima kasih jawek salamnyo dek Susi. Ah, tu nak, tu apo nak patuih. Sabana mantap Mak Katik Majindo ya. Kama lah Mak Gawai ko ya. Terima kasih Pak Uji Ramli 300 bintangnyo. Udah tolong rekap ciek ya dah. Dah Alwandri Aldenai. Iyo, ndak keluar di layar monitor. Salam gurau untuk kawan-kawan penggemar SDCT, Uda Putra Kelana, yo, salam untuk Uni Malai dan kawan-kawan, semoga sehat selalu deh, kama sae. Uda den ko wah. Ah, buka jaket den ko lah, lah mulai angek ah. Cek satu. Atuah. Atuah Uda Putra Kelana ko ah. Lah mulai angek Salimpek. Kalau penonton labiah 200, nan Salimpek angek sakali nah mah. Sabab apo? Ruang kaciaknyo. Di kok 200 ko lah bisa sampik awak. Baa dek Mak Freddy tu ah. Salam gurau untuak kawan-kawan penggemar gurau SDCT yo. Uda Putra Kelana ko sasuai jo namo e, berkelana se. Ah, kadang sakali 3 bulan se masuak ka SDCT, tapi ndak baa. Nan pantiang monitor. Ah, tu dek kito nan paralu. Nah, bagati tu. Manyo balasan pantun Mak Wirdi ko gua. Ah, arab cemas, dedek le menantikan, ah. Ha, Adek Hen di ma ko? Di siko nyo. Yusmalini, Singgalang, ciek Kak Molai. Ya, lagu Uda jan lupo naiakkan tu, Uda baru tibo. Asri Bao, samalam bantu share-share. Nan manonton sajo bantu komen sanak. Malam baliak Mak Kabe, salam mamak lah ditarimo langsuang samo abang. Nyo ado jo wakatu basuo nyo Mak Kabe. Basuo awak bisuak di apo dah tu di Selimpek. Sambia mabiang pitih bawang nan gadang-gadang patang tu. Aini manggaretek Bang Wirdi mangetik maleh. Iyo, ado, ado. Iyo, iyo magigie, iyo magigie, Mak Katik. Cubo dibacoan aku, ah. Ah, duduak nilen, nilen pacikan jantuang dih. Duduak elok-elok, yo. Luruih jalan ka Payokumbuah, singgah sabanta di Suayan. Hati Pak Wirdi iyo rusuah, kalau indak oh, hati Bang Wirdi iyo rusuah kalau ndak tagungguang Len Suayan yo. Nde, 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 nde. Agiah tapuak tangan, yuang. Agiah Bang Wirdi tapuak tangan. Inilah sekali leh. Yehe. Walaupun sambia manggaretek manulih nan iko, nan pantun tatek dibaleh. Ah, itu dek kito nan paralu. Tolong caliak-caliak beko, Mamak Harimau Agam, caliak Pak Wirdi ambo, beko. Pulangnyo jan kama-kama. Rayo Aji jo lah pulang, jan malam beko lo dipasan tiket. Tu ah. Udang Jusnia baliak ka Malai. Ah, ulang Jusnia baliak buliah. Ko abih wakatu untuak mambaco chat ko, buliah basaluangnyo. Nyo dak buliah awak pambangih doh, Pak Zulfahmi Alfian. Namonyo bagurau awak tu galak galak bagai. Ha, mati den, cek Mak Katik. Ha, nyo dak amuah disasak-sasakan se, basaluang, basaluang. Itu carito awak sakali bagai. Ko basaluang-saluang se, rancak lo caliak urang basaluang ka apo awak bagai. Saluang Klasik Gumarang, ciek ni penyanyinyo Melati tu ni lai bisa ni. Wak cubo lu do yo, Da Yosep yo. Ha, cubo lah Gumarang tu tiak. Yo. Wak cubo nah, mancaliak bungo agam yo Mak Katik Majindo. Ha, ha, ha. Yo, baka lah ko. Tu ayo sambia manggaretek tu ah. Abang lo ketik juo. Audio mantap kecek ini. Selamat gurau di Pustra Saslo. Yo. Pa Nilen, baleh Nilen. Baleh, baleh pantun Pak Wirdi tu. Tando le ati samo suko namo nah. Tukang saluang kan lai ndak ado dakek Nilen doh. Lai ndak ado tukang saluang. Beko papangan den lo cari kamari ko ah. Indak bisa ambo rekap doh, Buya, karano sinyal iko ilang-ilang tibo. Bara nan ado se Uda dah. Ya lagu Uda jan lupo ko Uda baru tibo. Lah naiak tadi ni. Ya. Jusmalini, ya. Ko abih wakatu untuak baco chat ko, Bu. Bilo ka basaluangnyo? Heh, Pak Zulfahmi Alfian ko pambangih. Kami betu kami ngah. Aku ah, Pak Palu baru tibo ah. Ka mano lo jak tadi ko lah. Lamak gurau samalam ko Bundo Malai, ah, tu mah kueh. Pak Anton cari lo lah. Siapo lo dedek Pak Anton di siko, ah, ndak tantu lo ka diarik-arikan ko ah. Ah, kalau Uda Putra Perdananya, ah, Susilawati. Ah, tu dedek balau nama. Itu ah. Ah, lanjut Pak Wirdi, kecek Pak Sawali. Jusnia kawan dakek wak mah, Kak Molai yo, Yusmalini. Manyalak si kumbang gagok. Ah, bapantun lo Uda Putra Kelana, ko ndak kalah lo nyo doh. Manyalak si kumbang gagok di ranah Tanjuang Ampalu, baok tompang ambo jo panumbok ni, ya nak samo lasuah jo nan baru. Ndeh, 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 ndeh. Mati den. Tu ah. Ah, tolonglah jo bicaro tu. Uda Putra Kelana ko salamo ndak tibo, lah maneniang sajo. Eh, lah mailang-ilang sajo. Main malam 3378, semoga sehat selalu di Timor Leste, kecek Mak KB kito. Ah, tu ah. Tu ah. Jan lupo lagu apak. Ha, naiakkan lagu Isin Yen Lawang Lamo. Ah, ado lo baleh cek lai. Ha, ko ah. Ah, duduak Babang lelok, Babang Wirdi. Duduak lelok. Ha, caliak-caliak ko takongkang, ah, sambia main apo, karateh. Karateh anu mah. Tolong caliak Mak Sati. Yo, tolong caliak Babang Wirdi tun. Padi si jirak, jirak jintan, padi si puluik balinduang daun. Nasi basanduak balatakkan jo Bang Wirdi, Len Suayan makan sadaun. Ande, ande, ande. Mati den. Kau ladu Bang Wirdi. Baleh lah tu. Den bacoan kali lai. Padi sijirak, jirak jintan, padi sipuluik balinduang daun. Nasi basanduak balatakkan, jo Babang Wirdi lain suaian makan sadaun. Kau lah di Babang tu. Ba dek Mak Katik Majundo tu. Tinggilah manjulanglah kau batuang, indak den kana tabang lai. Lai kok indak tagongguang tabaok tabang ka nagari subarang. Mungkin ka ilang Pak Wirdi di lapiak guru SDCT. Itu cameh den kok citu. Baka lah tu. Ndak den baco pantun ko, eko leko. Terima kasih Mak Freddy 200 bintang lai. Ah, tolong baleh pantun makan sadaun tadi, Mak Wirdi. Ah, tu ah. Sambia manggaretek tangan gua. Tolong dibaleh. Ah, tu ah. Iyo kayo Tuhan Allah ko mah kanakan. Iyo, Mak. Assalamualaikum, salam bagurau, Cimpago Talang, semoga sukses sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Dek den, dek anak denai tolong bicaro tentang bagurau samalam suntuak kito dengan sacapeknyo. Ah, tu ah. Ah, ado lo topik baru ko ah. Ka mano Pak Palu jak tadi ko? Iko Babang Wirdi ka baralek jo Len Suayan ah, ya. Jo Dedek, Dedek Len Suayan ah. Ah, ka mamakan daun, sadaun ciek baduo. Ah, jadi kito palabian sajo gurau samalam suntuak di Suayan baa agaknyo. Ha, tu. Jadi, Mak Sati, ko bincang-bincang kito, bahwasonyo ka batambuah gurau samalam suntuak kito atau baa, gitu. Ah, tu imbauan dari Mak Gawai tadi, atau ado mungkin bisiak-bisiak dari dunsanak kito nan lain, Mak Gawai manyampaian. Ah, baa dek dunsanak kito nan lain, kok iyo bilo arinyo, atau kito cakok sajo katiko Mak Freddy ko pulang kampuang. Mak Freddy pulang kampuang tanggal 6. Ah, tanggal 6 Juli, berarti tanggal bara ka awak buek, kok dapek iyo hadir pulo mawakili parantau awak duduak di kito di lapiak gurau ko, dek Mak KB, dek Mak Sati. Ah, tolonglah dek nan lain jo bicaro. Ah. Baru sanak tolong jo bicaro, kama diputa lengkok baliang-baliang. Diageh Koto Tuo Caruak, permintaan Pak Mak Rizal Jambak. Diagiah kandak ka nan iko, dendang nan lain. Oh, basampaikan dek Mak Rizal tolong bicaro. Alah den inok den manuangan. Ka sansai juo musim nangko. Tuan ai lah musim nangko. Ako, ado lo baleh pantun sabanta dulu. Ah, kecek Babang Wirdi gua. Kok daun lah jadi karisiak jo pinggan batu kito makan baduo di restoran Sari Ratu. Andeh, dak ado daun pisang lai doh nilen. Deh, sacanggih ko zaman. Ha, lah jadi karisiaknyo balau. Ha, jadi di restoran se makan lai. Ha, tu. Ha, tu jan uni, jan angka-angka jo lo makan jo karisiak. Perlu ka restoran makan balau rumah. Gurau samalam suntuak salanjuiknyo tatap diadokan, tanggalnyo tasarah awak kasadonyo, awak siap manangguang surang tukang dendang. Tu agiah tapuak tangan, Mak Gawai. Surang tukang dendang, Bang Uje Ramli manangguang. Untuak bagurau samalam suntuak, mohon dikomen dek dunsanak-dunsanak kito nan lain. Mamak, bapak, ibu-ibu ambo di bawah, mohon dikomen. Tu ah. Ah, tu ah. Mohon dikomen, satu orang pendendang ditanggung oleh Bang Uje Ramli di perbatasan Timor Leste. Tolong dikomen. Ndak kito inggo gadang keteknyo, ndak lo ka kito ariakkan bara tanggungannyo doh. Oi lah sarik baladang timbakau sudah baracik, baampai pulo sudah baracik, baampai pulo. Iyo sarik iduik di rantau. Sudah basakik marasai pulo. Marizal oi marasai pulo. Ah, surang dari Mak Gawai, dari Pak Palu. Surang dari Bang Uje Ramli, surang dari Pak Palu kito. Surang dari Mak Sal Barek Nan Sati. Lah batigo tu ah. Lah batigo urang tu ah. Berarti tukang saluang surang, tukang nendang baduo. Sudah itu berarti tigo dari lua, itu yang muek di pentas awak tu nyo. Jadi, kapado dunsanak kasadonyo batigo lah. Batigo, sudah tu tambah personil SDCT limo. Berarti lapan urang. Ha, batigo urang. Batigo, lah ado yang manangguang. Tingga limo personil lai. Tolong dek sanak jo bicaro. Surang pulo dari Mak Gawai. Tolong dek dunsanak nan lain, bantu komen Mak Gawai di bawahnyo. Sudah tu kito tetapkan tanggalnyo. Mak Freddy kito pulang tanggal 6. Kalau dapek beliau spesial pulo di siko. Kandak nan kanduang lai dapek berang banyak tu. Tolonglah danga, tolonglah danga banyak, oi. Oi, lamak bana lenggang di darek. Nan manangih tibo di rumah, tibo di rumah Mak Rizal den. Oi, kok lamo bamandi bangko, si Budi Mandu, Kumandua barang, si Budi Mandu, Kumandua barang. Oi, kok lamo iduik bak nangko. Taguah iman badan mularaik, badan mularaik nak kanduang ai. Atuah, tarimo kasih Mak Freddy, kito lah maisi katidiang Mak Sati. 200 ribu. Kuah. Ado lo pantun lain suayan, ah. Dinda Malai, tolong dendangkan lagu Indang Parik Rantang, Dinda, Abang Wirdi di Ujuang Pantun, adi. Basaba Uni dulu, Dini. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, marilah kito bincang-bincang dulu untuak perpanjangan gurau samalam suntuak. Sia nan ka kito hadirkan di siko, nan pantiang dari lua batigo, tukang saluang tu, tukang saluang surang, tukang dendang baduo. Karano lokasi kito kalau labiah dari itu tu, bekonyo ndak naiak ka pentas, tantu rugi se awak. Ah, tolong dek dunsanak, mohon dibantu dek flu awak sanak. Komen nan mak gawai kito, Mak Sati. Tolong dibantu dari Mak Freddy surang. Alah barampek tu ah. Awak bara tibo tu? Salapan ya. Salapan. Ya. Tu ah. Dari Mak Freddy surang. Bantu dek dunsanak nan lain. Ya. Iyo, Mak Freddy pulang. Mak Rizal jubir jambak, baterai habis, dicas HP deh. Iyo lah malang Mak Zubir leh, bapo aka leh dua. Mak Sati, jadi Bang Uje Ramli itu manangguang surang pendendang. Mak Freddy, catat dulu, Mak Freddy, Bang Uje, Mak Gawai, Mak Sati. Gawai satu. Ya, Mak Gawai satu orang pendendang. Ha. Mak Freddy satu. Mak Freddy satu. Bang Uje satu. Bang Uje satu. Jalan. Mak Sati satu. Iya, tadi Mak Sati satu. Iya, Mak Sati satu. Ah, tolong, tolong, tolong dek dunsanak nan lain, komen-komennyo gurau samalam, tingga ongkos otonyo lai. Ongkos oto lai. Ongkos oto kito lai tu. Sia nan ka manangguang ongkos oto? Ongkos oto sabanyak pendendang lo mah kamari. Tu ah, tingga ongkos oto lai. Sia nan ka kito naiakan, beko buliah kito tingga barundiang, sia nan ka kito baok, buliah beko capek Mak Gawai manghubungi. Tu ah. Kito cakok arinyo je, tingga ongkos oto, sia nan ka manangguang ongkos oto. Iya. Tanggal 6. Yo lo, tanggal 6 baru barangkek Jakarta, baru dari Jakarta, baru urang rayo kan tanggal 9. Sudah rayo lah nah, Mak Sati. Mak Gawai, sadoalahnyo dunsanak ko ah. Tu ah. Tolong dipacapek dari kini, kito buka katidiang. Ha. Dari, apolah, bisuak malam Minggu. Mulai malam Minggu katidiang kito buka, Mak Sati. Katidiang bagurau samalam suntuak, baru kito cakok tanggalnyo. Tolong dunsanak komen di bawahnyo, sia dunsanak nan cocok iko kito ambiak, kito mupakaik, kito paiyokan gitu. Buliah, bersuara tu buliah, Mak, ambo taragak iko, ambo taragak iko gitu. Buliah. Beko kito paiyokan, kito cari, kito mufakatnyo. Nah, baa dek kito nan basamo tu. Tu. Kama dulu, sambia kito manunggu komen-komen dunsanak kito nan lain. Ongkos oto surang urang lo tu anak denai. Yo, ongkos oto surang pendendang lo tu sampai kamari. Yo, nakan Mak Sabarek nan Sati Cikgu Malai tu ah. Tolong dioyak, Mak. Dioyak, Mak. Tingga ongkos oto lai. Ongkos oto jo konsumsi. Iyo, diagiah dulu. Maik ka turun. Untuak Uda Arista selaku juaro SDCT. Nan suai maik ka turun nama, oi. Bunyi rato baibo-ibo, baibo-ibo, Tuan, oi. Kasiah sayang tabaleh balun, oi ama, oi. Kemudian suai juo nan kanduang ai. Aku ado informasi dari Mak Freddy, kalau sudah rayo sekitar tanggal 12, baa kiro-kiro dek kito nan basamo sarato jo Mamak Denai? Baa dek dunsanak kito nan lain? Sasudah rayo kah kito adoan atau sabalun rayo? Tolong dek sanak jo bicaro. Buliah sudah rayo, kalau sudah rayo tu memang tanggal 12 tu. Tanggal 12 tu ndak sasak na awak, Mak. Selain tanggal 11 rayo, Mak. Ko malam takbir ang malam, eh, sagan lo awak. Tolong nyanyian lagu yang diminta Len Soyan tadi, 100.000 Pak Wirdi kirim. Han, den, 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 den. Parik rantang ya. Pak Wirdi di ujuang pantun. Ata. Eh, bagurau pailang rusuah tuan ai, baganti-ganti samalam ko, samalam ko, ai tuan ai. Oi, lah patuih ati den usuah nan kanduang, oi. Mande mati ayah tiado, ayah tiado, oi, dari staden. Mama Rizal Zubir Jambak, sia-sia ka dinaiakan tu, Bu. Itu keputusan kito basamo, Mak Rizal. Sia-sia nan ka kito naiakan tu. Rayo tanggal 9, Bu. Oh, rayo tanggal 9. Rayo tanggal 9. Hari apo tibo rayo tu, Pak Sawali? Ertison. Rayo hari apo tibonyo? Tanggal 11 hari Sinayan, ndak? 11, 10 Minggu. 9 malam Minggu, ya. Tanggal 9. Baa rancak, sabalun rayo kah atau sasudah rayo? Tolong dek sanak jo bicaro. Kito siap malaksanakan dengan keputusan basamo. Kito ambiak kato jo mupakaik, kito legakan di nan rami, baru kito putuskan. Ata. Kok dapek kito pacapek ari H-nyo supayo nak jan dulu pulo urang lain daripado kito, beko nyo potong pulo kito dek urang lain sakapalo. Cameh pulo mak gawai, jan sampai duo kali pisang babuah. Andende. Baa kok indaknyo sayang, baa ka indaknyo sayang. Apo tu, Uda? Putra Perdana. Tu ah. Len, kecek Uda ganti sajo lagu Uda Lawang Lamo, Udanyo baru tibo. Yo, Mak Kabe, kito serahkan. Akonyo, ha. Tarimolah lagu nan iko untuak Bang Wirdi dari Len Suayan. Tapi beko Bang Wirdi baleh pantun ni Len dih. Ko pantun balo kiriman ko, ah. Ambo mambacon se nyo lah. Oi, nangko nyampak paneh bataun, ka malah sawah mamintak aia. Oi, Babang Wirdi mamintak aia. Oi, lah den pasang jarek jo lapun, Bang Wirdi bamain dek tali kaia. Ha, Bang Wirdi bamain dek tali kaia. Oi, nan Oi, dalam mimpi dedek manggigau, babang kanduang di ma nyo kini, ye. Eh, babang Wirdi di ma nyo kini. Tajorong janji dek karang jiran, pitaruah lai denai sampaikan, pitaruah lai denai sampaikan. Manih di bibia Bang Wirdi tampakkan, cinto di ilen dek basuruakan, ye, cinto di ilen, oi, basuruakan. Oi, bilo bijo ka kito samai, padi baniah baparabuikan Bang Wirdi. Oi, padi baniah baparabuikan. Bia batahun paneh malarai, gabah diarok ka jadi ujan, ye. Dek Babang Wirdi tolong tenggangkan. Oi, nangko nyampang paneh batahun, ka malah sawah mamintak aia, ye. Dek Babang Wirdi tolong tenggangkan. Lah ilen pasang jarek jo kaia, Bang Wirdi bamain di tali kain deh. Bang Wirdi bamain di tali kain. Oi, nan baaia bang di sandiang pulau, dek sinan tunggang kamari yo. Oi, karekian tunggang kamari. Oi, dalam mimpi ilen manggigau babang, Babang Wirdi di mano kini yo? Eh, Babang Wirdi di ma nyo kini? Tadorong janji ka urang jiran, pitaruah lai malai sampaikan, ye. Tolong dek Bang Wirdi dek jo bicaro. Manih di bibia Bang Wirdi tampakkan, cinto di ilen babang suruakan deh, cinto di ilen babang suruakan. Atuah, bagati, bagati Bang Wirdi. Tu nyo nah. Atu ni Uni Len mangiriman pantun rumah. Atuah. Nyampang paneh sampai batahun ka masawah mamintak aia. Lah ilen pasang jarek jo lapun. Eh, Bang Wirdi bamain di tali kaia. Apo aka lai? Ah, tolong dek Bang Wirdi jo bicaro. Atuah. Kalau jadi kito bagurau samalam suntuak mandatangkan bintang tamu, kito cari artis papan atas sajo. Kalau nan abal-abalan ndak kito pakai doh. Deh, yo kareh mak gawai ko. Nah, di ma ko, Bang? Sri Delvia, di Salimpek, Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti. Ado udang di baliak batu, buek ulen suaian bagurau di SDCT ko, iyo. Uda buliah lo tu, Uda Putra Perdana. Nio lo Uda, ado udang di baliak bawan. Nah. Wah, masuaklah ka apo ka rekening. Baa kok bagalakan Tuan Barek ko cayah jadi no. Iyo. Iyo, baa kok bagalakan Mamak Zubir denai ko. Andeh, lah bakirim bungo, ah, pakai love-love, anden, den, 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 den. Nah, lalokkan bana Bang Wirdi tu ni, Wirdi tu ni Len. Saba lu dah. Ko mancari kato sapakek lu ngah. Mantap mak denai mak gawai. Tah. Mak Pulut, muluik patapang gontiang muluik, yo. Basaluang taruih Freddy, Mak Refli Emerizon. Oh, tu. Lagu Uda lah naiak ni, Susi. Ha. Jadi, dunsanak, ongkos oto dek ko, personil kito berarti lapan tu, limo guru SDCT, tigo dari lua, tambah oto, berarti barampek jo oto nah. Barampek jo oto. Oto lai. Tambah jo barampek baru. Atu kru SDCT lai. Tambah konsumsi. Alah nah. Amsianiago, selamat malam. Janiah aianyo, Mak, Talago Biru kanduang lah tapian mandi, nan mudo-mudo. Tapian mandi, Mak, nan mudo-mudo. Sansai badan den. Alah tasai, Mak, manangguang rindu kanduang jo urang rantau, bilo ka basuo. Jo urang rantau, bilo ka basuo. Talago Biru. Oi nan saraso dek Gunuang Tandikek sayang, Gunuang Singgalang dek tunggal manurun, Gunuang Singgalang dek tunggal manurun, sansai badan dek. Oi nan lah raso dek buruang pamiketan, buruang nan lia dek tak namuah turun, buruang nan lia dek mak tak namuah turun, ai sansai badan den. Simpang lah ampek mak di Padang Luak, tambah ka simpang jalan dek mak ka Banua Ampu. Sasimpang jalan dek mak ka Banua Ampu, ai sansai badan den. Di ma ka dapek mak lai buruang lia, tamalam bapikia den nan indak mau ye. Balam pamikia nan kanduang wai nan tak mau. Andeh, sansai lah badan den. Elok-elok tatompang biduak lapuak, Tuan. Mak Rizal Zubir. Atau oto jo konsumsi di malam minggu kito bicaro, Mak Denai, barilah kaba di mamak tukang anjuang lapik guru SDCT atau. Jadi yo. Jadi untuak ampek urang penendang itu lah clear. Nah, yo ka capek yo kito bagurau. Jadi kito targetkan harinyo sabalun rayo. Dipacapek sen. Dipacapek sen harinyo. Assalamualaikum Niel, tolong puta Dendang Kerinci, Cik Niel dari Batam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulia Effendi, yop. Yop dah. Lapeh taragak kito di rantau jo sasana kampuang sanak, ata. Ayo, bawa banyak-banyak kawan mamak, Mak. Di mano kampuang Mak Refli Emi Rizon ko, Mak? Soal dana jan cameh mamak, sarato pendukung SDCT masih banyak yang setia. Kami sebagai pendukung SDCT siap tempur. Kok ndak ado kayu janjang kami kapiang. Kok ado ameh, kok ndak ado ameh bungka kami asah. Semangat. Janjang urang tak ado nan kayu. Apo aka ni? Iya. Ha. Ameh yo lai banyak kini nah. Ha, terutama Bang Uji. Ah, jadi dunsanak kito kasadolahnyo, untuak teknik bagurau samalam suntuak tu dunsanak jan cameh. Karano kito lai basamo-samo, dan jan beko ado asumsi minder. Wak ndak manyumbang doh, wak ndak maisi katidiang doh, wak ndak tibo je lah. Jan ado saroman itu. Dari kini ko, ambo selaku pimpinan SDCT, ambo sampaikan kapado dunsanak kasadolahnyo, untuak suksesnyo gurau samalam suntuak itu marupakan program utamo di Saluang Dendang Cimpago Talang ko. Itulah kito lakukan berulang-ulang kali, alhamdulillah. Setiap kito mandatangkan patang nan kalimo, setiap kito mangadokan gurau samalam suntuak itu selalu meriah. Alhamdulillah, itu penonton taruih di ateh 300. Jadi, untuak dunsanak kito kasadolahnyo, karano Saluang Dendang Cimpago Talang ko indak basponsor doh. Dan yang mendanai pun itu tidak kito namokan sponsor. Kenapa? Karano kito ko saling mambantu mah kasadolahnyo. Baiak nan sato manonton sajo, maupun nan sato mangomen sajo, nan ikuik mambagikan, nan sato bakirim bintang, sato manjadi pendukung, sato maisi katidiang. Sato basosorak kito tu, komen mintak lagu iko, lagu itu, komen lagu inyak, inyak ken sagalo alahnyo, sehinggo muncullah komen-komen itu tu, itu merupakan donasi atau supporter paling terbesar dek Saluang Dendang Cimpago Talang. Jadi dunsanak ambo, jan baketek ati, bagadang ati, nan lah bisa manyumbang, alhamdulillah. Nan balum bisa kito barupo pitih, sumbangkanlah komen-komen dunsanak. Hadir dah di lapiak gurau Saluang Dendang Cimpago Talang, supayo seni tradisi ko tetap tagak tali. Cuko di kito baru di kampuang di Ranah Minang ko, caro kito melestarikan seni tradisi. Ko mode, dapek kito bagurau di udaro. Suaro janiah, wajah rancak-rancak nampak kadangaran, saraso di kampuang rang di rantau. Ah, tu tujuan kito nan partamo. Tu salah satunyo kito melestarikan seni tradisi. Dan kito munculkanlah program bagurau samalam suntuak merupakan program permanen di Saluang Dendang Cimpago Talang. Ah, tu ah. Nah, jadi, kalau bisa, inggo iko kateh, supayo nampak di kito memang lestari seni tradisi ko, kito hadirkan lo ko di pentas kito, ko di pondok buruak kito ko, ha. Pendendang-pendendang nan berkelas, pendendang-pendendang papan atas hadirnyo di layar kito. Tu iko ah dunsanak SDCT. Iyo bisa kito mambangkik batang tarandam tu. Jadi dunsanak, ado, aponyo, bagurau samalam suntuak ko misalnyo ko, tatagun kandak dek kami. Contoh malam kini, acok mamuluik kaset. Jadi untuak kito bisa bakandak agak pueh ka. Biaso gurau kito 2 jam. Katiko bagurau samalam suntuak tu, itu insya Allah sekitaran 5 sampai 6 jam. 5 sampai 6 jam tu lah mangantuak cek mato deh nah. Ko api lah sabana, langek deh nah. Yo sabana pueh kandak awak batua. Insya Allah, nan lah kito cubokan. Dunsanak kan lah manyaksikan pulo di Saluang Dendang SDCT ko, ah. Iyo lai ndak ado kandak nan tatagun doh. Sadok pendendang nan kito baok kamari, kandak buliah pintak balaku. Ah, nyo lanyau sadolah nah. Ah, tu. Ado usul. Patagok pacik karateh tuan, jan sampai barangin. Kecek Mak Rizal Zubir. Yo, elok-elok tu urang Malaysia tu. Ah, siapa pasan tadi? Uda Madi, Uda Madi merupakan pendukung kito, Uda Madi Mentari-Mentari. Undanglah Eka Sutai kalau jadi bagurau samalam suntuak. Sia nan lai setuju jo Eka Sutai, mohon di komen di bawahnyo. Tolong dunsanak kasadolahnyo malam kini tinggalkan komennyo. Untuak pendendang satu orang baru, Eka Sutai. Kalau tukang saluang, kalau lai buliah, wah, bialah main dah nan patang tu. Baa dek dunsanak kasadolahnyo. Tolong dek Mak Gawai jo bicaro Mak Sati. Dek dunsanak kito nan lain, tolong di komen. Ya, tolong di komen, tolong di komen. Atau ah. Satuju. Bia sawah padi di jauah, padi basisik jo ilalang. Bia jauah Bang Wirdi di mato, di ati lain suaian indak ka ilang. Yo lah sabana ni ko. Yo mah gagarah jo cocok ni. Ha, Dawin lain nak dos tu. Iya. Ba Daal. Daal, salam dari Payakumbuah. Baanyo. Undang lai Eka Sutai kalau jadi bagurau. Tolong di komen ciek dunsanak, dunsanak kasadolahnyo. Ko iyo ka kito nanyakan, Eka Sutai merupakan artis papan atas kini tu mah. Ndak lo kalah dek nan patang ko doh, bairiang-iriang. Iyo itu bana nan paralu disampaikan ka penggemar-penggemar SDCT, malai bia nak tarang bak bulan, nak siang bak ari. Iyo itu Mak Katik. Beko jan ko, kadang ado bagai 20 ribu, 50 ribu. Ndak, kito ndak akan mambuek list doh, picayolah dunsanak. Indak akan kito komersilkan, ndak akan kito imbaukan doh. Cukuik Tuhan Allah nan manilai amal ibadah kito. Karano beko kito buek list tu bedo dek nah. Dibuek lo laporan bantuak APBD. Ndak usahlah. Cukuik kito se nan tahu. Nan jaleh dunsanak bakirim donasi kamari gurau salasai dek kami. Ha, tu ah. Picayoan ka kami, kami picayo lo ka dunsanak. Ha, tu ah. Mode itu se lah awak saliang baragiah, saliang manarimo. Ha, baa tu. Baa dek Mak Sabarek nan sati tu ah. Ha, iyo Mak Endah. Ha, tu ah. Tukang saluang berarti lah clear Mak Endah. Ha, bapasan lo Mak KB ciek lai tu. Pasan Mak KB, tujuan samalam suntuak ko ka mampatamukan dunsanak kito nan sapaguruan, baiak nan di rantau maupun di kampuang Eka Sutai sasuai di Mak KB. Anden deh. Atua. Mantap Eka Sutai tu diak, yop, Nilen. Atua. Tolong komen dek dunsanak nan lain. Tukang saluang Mak Endah, Buya. Atua. Lah baduo Mak Endah. Kito tetapkan se berarti Eka Sutai surang lai lai, kawan Eka Sutai. Atua. Kawan Eka Sutai, tolong dikomen buliah murah beko Mak Gawai mahubungi. Ha, nyo dek Mak Gawai lo dapek pirek e nah, tongkang dendang tu. Atua. Wirdi ko raso lah di bibia tapi cawan. Onde, Babang Wirdi. Ah, kecek Mak Rizal Lambo ko raso lah di bibia jo tapi cawan. Mudiak arau ciek Kak, salam dari Maek Payokumbuah. Bantu bagikan ciek dulu. Yo, Eka Sutai clear, oke. Mulai lah lai. Surang lai lai, surang lai. Kawan Eka Sutai kan batigo nyo barampek jo oto nah. Barampek jo oto. Ha, tu beko kito tangguak nan ketek-keteknyo. Mak Sati. Mulai malam minggu, langsuang dibukak. Ha, muncuang katidiang tu sakadang-kadang ah. Atua. Ilang lo nyo. Ado pasan Mak Gawai tadi tu, ndak kalua nyo. Yo, ado Mak Gawai tadi. Sia urangnyo kito hadirkan sabagai bintang tamu, jan di live ko kito sabuikkan lai. Soalnyo kito punyo grup WA, kalau di siko kito sabuikan taserak beko jamuan. Ayo, kalau suang ayo. Itu kan balum kito tetapkan lai tu doh. Tu kan calon baru, calon. Jadi beko kito putuskan, buliah japri-japrian, buliah di grup WA kito. Sasuai bana, Bu, ya, ya. Amelia dari Solok jo si Son Pangan, nah, tu ah. Banyak calon ko ah. Ko calon-calon Mak Gawai ah, ado Amelia dari Solok, ado Eka Sutai, ado si Son Pangan. Son Pagai, Son Pangan ko. Ha, AGB setuju se, Bu Yel. Ha, itu nan paralu. Picayokan kapa ka nangkodonyo, Bu Yel. Iyo dah, Al. Eka Sutai suai, satu ciek ni dari Kasber Pekanbaru. Ayo. Yo, jadi beko, iko kan calon-calon baru ko ah. Beko kito cari kato sasuainyo. Yo, Mak Gawai. Sia-sianyo beko kito cari, berarti tanggalnyo lai, tanggalnyo. Tanggalnyo lai dunsanak. Apokah kito buek, tapi nyo harus bulan Juli, karano patang ko Juni ko ah. Harus, ya, awak, oh, kalau ndak balimpik nyo rugi, Pak. Ha. Son sauak ciek kecek Nilen. Jadi, tolong komen di bawah dunsanak tanggalnyo lai, apokah sesudah rayo atau sebelum rayo? Rayo tanggal 11, tanggal 9 ya. Hari Sabtu ya. Itu dah mungkin kalau rayo tu mungkin tu dah. Sudah rayo. Atau sudah rayo atau sebelum rayo. Kito tunggu komen dunsanak kito nan lain. Mintak lagu ambo ciek diak. Iyo, tunggu dulu dah. Kito babincang-bincang dulu, Uda Zulhanif. Berbincang-bincang kito dulu untuk manduduakkan gurau samalam suntuak. Ya. Ha, jadi tanggalnyo lai. Tanggalnyo lai, kalau untuak pandendang ampek urang tu lah clear. Ha, tingga tanggalnyo, tolong dikomen dunsanak kasadolahnyo. Bantu komen, bantu komen-komennyo. Susudah rayo kah kito bagurau atau sebelumnyo? Tanggalnyo tolong dikomen di bawahnyo. Ata. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Sasudah rayo, sasudah rayo ancak, Bu. Sudah rayo, oke. Nanti kita, malam minggu kita cakok tanggalnyo. Anto dari Karawang, Jawa Barat hadir. Bantu bagikan ciek dulu dunsanak kami nan baru tibo, nan baru datang. Nan pentiang sacapeknyo sajo. Mantap Duni. Kalau season sauak Duni, yo, nyo acok ma WA awak mah. Selamat malam Pak Hermansah, salam untuk Ibu Pak ya. Selamat malam Pak Hermansah yang berada di DKI. Vokalis datang ka lokasi manontonnyo bisa ko? Tek bisa lah. Di ma vokalis tu? Nyo etek tunggu bana ko. Di Salimpek Alang Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Di bawah Ki Okoh ah. Pondok SDCT merek eh. Uda Azmi Tora-Tora, Malaysia. Lai buliah masuak usulan wak tu, Buk? Lai. Baa ndak masuak ko? Kito pacahan samo-samo, ai. Baa tu, ka mano, ai, sabalun rayo? Kami mensupport terus, Buk, ya. Kito tetap kompak selalu. Maju terus SDCT. Yop, kito menuju 40.000 follower. Sudah rayo, kalau rancak sabalun rayo, ya malai. Nah, buliah. Sudah rayo tanggal 16 malam Minggu, ponakan. Ndak lamo na tu, Mak. Assalamualaikum, selamat malam semua, talambek datang, Niel, yo, Firdaus Basir Basir. Abak awak kiro. Iyo. Sudah rayo nakan, cek mintuo denai lo. Lai lamo mintuo di kampuang tu. Nyo harus kamari mintuo mah, gurau eh. Ayo, oke Bang Uje, siap. Jadi beko selanjutnyo beko kito bincang-bincang di grup WA kito. Oke. Nah, dunsanak nan alun tagabuang di grup WA, silahkan tinggalkan WA-nyo kalau nio digabuangkan di grup Saluang, Dendang Cipago Talang WA grup. Kama angin kancang, di situ kami barado ni. Itu nan paralu. Kalau sabalun rayo tanggal 2 Juli, Bu, ya. 2 Juli dah. Diagiah indang Kurinci. Iko lah indang, ayo, indang Kurinci. Gaya nan mudo-mudo. Janji jo awak, ayah, oi, lah tabangkalai, oi, tarararam, sayang ka urang. Nomor WA Uda Putra Perdana ko lah ado, nak. Lah gabuang dah, nak, dah. Janji Alga mah nyo anak denai salawat talam. Onyo jo si Aai lo baduo, Pak, eh. Dak lo buliah jo denai doh. Maksud si Aai tu malam minggu. Aai, tolong, salawat talam janji jo Mak Gawai. Tapi baduo duet jo Alga. Dak lo buliah ibuk sato doh. Ah, minta Mak Gawai kini tak lo dapek. Baik terompa. Ado agiah dulu ka Gumarang. Ya. Sasudah rayo mano tahu perantau kito ado nan pulang. Durian baa, Mak? Mak Anwar. Anwar Effendi, durian, durian lah babuah durian tu. Bakandak lagu Gumarang, bakandak kanduang samalam, oi, kampuang kini tabayang-bayang. Babang Yosep di ma duduaknyo, onde-onde iyo, onde, oi, kanakan di ma duduaknyo. Iyo jo Aai duet, salawat talam, jo Alga, ndak jo ibuk doh. Atau no diulang baliak. Danga dek kanduang bunyi dendang, eh, Onde, onde, iyo. Oi, Bang Yosep, oi, di ma yo kini? Tolong catat dulu, Uda Putra Salo. Baa nomor WA Uda ko Da? 083169 u. 081316097267. U ko indak yo Da, Putra. Putra Salo. Pakai U di tangahnyo Da. Indak lah Da. Lah. 081316097267. Uda Putra Salo. Uniel, baa kok surang se badendang, Niel, ma nan lain. Ari ujan labek, ari ujan labek tu kami ansua-ansua juo balambek-lambek bitu ah. Kalau ndak batapati janji di Alga, bisuak ndak Apak kirim chip lai. Hai. Kini ado ID, kirim. Ya, ado ID. Ya. Nah, beko kirim. Lai kini, Pak, beko kirim ID. Inyo lo mintak lo, nan kandak Apak antah ndak ka laku. Tolong salawat talam tu. Salawat talam, ah. Ai, tolong ya, ai, putar baliak salawat talam. Salawat talam lalai. Ai, ya, ai, betah. Lai. Ya. Lah. Malam Minggu, Pak. Buliah kini. Kama lai? Ma lagu awak lai? Habis. Alun lai. Alun lai, bintang se 1200 baru. Awak nio masuak grup, buliah ndak? Uda Azmi Tora-Tora, silakan. Atau beko di ateh mah nomor WA ambo ado. Japri se ambo beko. Nomor WA ambo ado di siaran langsung ko. Ah, tu japrian se beko ambo masuakan. Jadi kapado dunsanak nan tagabuang malam kini, ai, iyo afal bana ai, ko ndak beko chip baa chip. Ndak dapek Alga chip mah. Kana chip. Musral Caniago, Bu, ambo baru bagabuang, baru, Bu. Buliah tahu sia namo ibu yang mambaok acara ko, Bu? Uda Musral Caniago, salamaik malam. Ambo Yelma lai, Uda. Ko tukang saluang energik, tukang saluang mudo, Alga Utama. Ko Uda Pandeka Malam. Ado beko personil kito nan lain, ado Kak Sutan, ado Aini. Masih di kini ndak hadir karano ari ujan labek. Jadi, untuk Uda Mursal Caniago, silahkan diikuti halaman kami, Saluang Dendang Cimpago Talang, carinyo di Facebook yo, Da. Ah, Uda takanan tombol notifikasinyo. Nak tahu? Atau kok tanggal 16 Juli, mudah-mudahan kito makan jo bareh baru, kanakan kito jamu kawan-kawan jo bareh ceredek. Atau mak KB kito panen. Nah. Ah, lo banyak padi alo kini sadang manggaruang. Buruang sadang banyak. Jadi Uda Mursal Caniago yo, Da. Kito siaran satiok ari Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Mulainyo jam 8 teng-teng. Insya Allah, Da, kito tetap tepat waktu. Kalau ndak ado haram lintang, paliang beko beda-beda tipis 2 menit. Ah, kalau di apo yo beda sajam lah di Malaysia jo di Palu. Kalau di Palu lah pukua 9 mulai, Malaysia pukua 9, kito jam 8 teng-teng waktu Indonesia Barat. Ah, chip tu Alga lo nah, Bu. Iyo. Beko ai beko. Pambali kopi baa. Atah. Iya, 247 ratok mainar cik ni. Eh, manangih mainar. Bintang baa bintang? Bintang, ah, bintang, ah, bintang, ah, di langit. Ah, banyak taragir bintang alun dapek. Apo lagu Mak Kabe? Weh, dak doh ah. Dak elok. Dak elok mandanga Pak Wirdi, eh, Babang Wirdi. Alo yang bacang lo lagu alau. Ha, diagiah dulu. Oyak Ambacang. Ai diagiah oyak Ambacang, kandak Mak Kabe samalam ko. Kandak Mak Kabe samalam ko. Oi, Mak Kabe taoyak Ambacang urang, turun maluncua ko jadinyo, turun maluncua ko jadinyo. bakandakkan lagu iko. Oi, Mak Kabe taoyak ambacang batindih luak. Alah abih manggiginyo, lah abih bibia manggiginyo. Uda Nando Alzi, pingan sajo WA-nyo dah, ado di nomor ambo di ateh, di judul siaran kito. Ayo, di perbatasan Timor Leste jam 9 lo ya. Amak Kabe, tolonglah danga lagu. Ka lagu iko nan bamintak. Bara ka lamo manantinyo. Oi, jo kanduang kami taragak, Mak Kabe den kami taragak. Ya, jadi kepada dunsanak kami nan ingin bergabung di grup, mohon dijapri WA ambo ado di ateh. Lah tadanga gurau rasa limpeh, nan bagurau samalam nangko, nan bagurau samalam nangko. Oi, Mak Kabe taluluah ambacang dek ulek. Minum aia putiah, minum aia putiah sikit, minum. Bagurau kandak dibari. Baiko gurau janyo kito. Baiko gurau samalam ko. Mak Kabe manuruikkan gadang ati. Lah balabuak apo ka dayo. Mak Kabe den apo ka dayo. Yang manjapri ambo mohon ditulis namo, buliah ambo gabungkan beko. Pak Zulkarnaini mintak pireknyo ka urang Agam Koto Tuo, ka urang Koto Tuo Agam. Siriah lai, pinang pun lai kanakan, indak sadah jo dimakan, kasiah lai, sayang pun lai, indak jodoh ka dipangakan. Tu basahaba mamak lu. Caliak Mak Wirdi tu, Babang Wirdi tu, mintaklah pirek ka liau. Lagu untuak Mak Faisal, Pak Kabe. Ho, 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 mangirim pulo Mak Faisal kito. Yo, hai. Lah pulang Mak Faisal, Mak. Atuk Rimbun. Kecek Mak Gawai ko. Den ndak dapek salawek talam ko. Main bae seh. Den ndak dapek salawek talam. Katara manuai dikelokkan. Baitu gurau samalam ko. Ha. Dek Aai jawek lah pasan ko, kok nan malam minggu, iyo tara manuai ka dibaok, eh. Anu meh, salawek talam ka dibaok. Urang lawang baparak tabu, lah ciek iyo malai. Ya, dah madi. Dih dah. Kagia dulu tara manuai. Pun lah maso. Oi, nan lah masak padirang taram, Mak Gawai, oi, disabik anak mudo-mudo. Tabayang Mak Gawai, lah siang malam, Tuan ai bilo jo kanduang ka basuo. Ragu den dinyo, lako den dinyo, Mak Gawai, oi, japuik den baliak bak nan sari. Ah, sabanta. Sabanta dulu. Sabanta dulu, Mak Kawai. Uniel, bilo Uniel datang ka Malaysia? Uniel, penggemar Uniel banyak di Malaysia. Iyo, tergantung Uda, apo ko abak ko mah, Firdaus Basir-Basir. Tu abak kami. Tergantung apo, eh. Ba caro pai-pai cikin tatangkok kami ko. Nah, ambuik liak. Oi, nan lah masak tarang manuai, kuanoi dituai urang sanjo rayo. Nyampang bagurau tabangkalai, magawai den tolong di mamak ayo bicaro. Tolong di mamak ayo bicaro, magawai ai litak tulang den ko, tulang den. Yo sungguah malang nasib den ai ko, magawai ai bansaik bana bakapanjangan. Lah payah bana dek bausaho, magawai ai malang bana sabana malang. Oh, litak tulang den, lako tulang den, magawai ai di ma bamain samalam ko. Ka sia badan lah ka mangadu, magawai ai ibo ati den sabana ibo. Nyampang santano magawai silau, magawai oi jatuah ka kaniang aia mato. Litak tulang den, lako tulang den, magawai oi di ma bamain ko bamain. Ya, alhamdulillah Bang Uje, rami penonton kito. Tadi sinyal mah sanjo tadi. Diagiah dulu ka lawang parak tabu. Lagu Bang Madi. Lawang baparak tabu. Tatompang Uda Putra Perdana di ujuang pantun. Uda Depisar Caniago. Terima kasih mintuo 100 bintang. Urang lawang mangilang tabu. Dangalah kami nak banyanyi, talang saruwe basuaro. Ciek lai pasan dari Anau. Lah sanang ijuak jadi tali. Sayang jo tunjuak lupo sajo. Kaba sajo rantau-rantau, bangun juo budaya Minang, jo dendang kami pasangkan. Oi, manangih tabusa parang. Balun tantu kueh ka panjang. Bapiua juo dek kilangan. Ari paneh iyolah susuik. Oi, manangih mananti ujan, gabah lai ujan tak ado. Namuah bana mangganjia suruik. Ratak jo alah di langan, nan dipatih mangasan duo. Turunlah bara ujan labek, nak baraia sawah jo banda, lah patuik baniah ditanam. Kini-kini carilah ubek, sabalun sakik barek bana. Nah, jan lupo batambah dalam. Ah, lengkua langsuang ka Dawiah. Ai, alah marato si Dawiah. Lagu iko untuak Mak Freddy, pai baduo jo mintuo Susi. Iyo kejam masuak pitanah. Kasiah tatutuik musim kini. Oh, musim kini, Mak Freddy deh. Alah marato si Dawiah. Bunyi rato ibo. Lah Mak Freddy cubo baiman taguah. Ka mamak pulo manguruinyo, awak jauah di rantau urang. Oi, nan runtuah Gunuang Kurapi. Nan tatumbuah di Koto Gadang, sawarang kampuang di Letonyo. Nan di rantau Pitih Lasari. Nan ka pulang nagari Langang, dunsanak lengah kasadonyo. Lah masak padi rang Koto Tuo. Pai masaknyo batangkai-tangkai, nan manguniang daun tuonyo. Kabek sabalik buah sentak. Lah banyak tangan nan maungkai, rasio buah dek mintuo. Atuah, digeser ka batang tabik. Batang tabik Sungai Kamuniang mah, sinan tapi andeh, tampek mandi, ndeh mah, tampek mandi. Manangih buruang sadang tabang Mak Satio, rantiang tarsuko ndeh dinggoi, lalai dinggoi. Kok sarik bana nakan Mak Sabarek nan sati iduik di rantau, nan bagurau samalam suntuak tokayai juo, tu nyo. Kecek Pak Anwar Effendi, mano kawan-kawan nan di Gombak jo Sri Gombak di Danas, manonyo? Asia ko lah nan banamo Danas di Gombak ko. Mungkin Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo kali. Tabang marau dalam padi, oi. Samo tabang demanyo tainggo, lalai mintuo ai. Salamo tabang takai ko mah, antah kok buruang deh, tabang kaki lalai lah tuan ai. Mak Freddy jo mintuo bakaja-kajaran bintang, 200 bintang surang. Nasi bonsu babilang-bilang malam, malamnyo malam nan ka aso, anak aso lah parang jo aso, parang jo anak nan sabuah. Manga si bonsu duduak siko, mananti tanuon balun sudah bonsu ai. tujuah. Terima kasih tujuah, olah lai sansai den inyo, olah iyo Pak Uwairi. Nampak tabandang onde matoari padang, ombak badabuah mairiangnyo. Siang jo malam, Pak Uwairi tabayang, sampai pabilo den tak lupo. Ka maraun ka tabek pai ciek ujan labek, dek mak ujan labek, olah-olai samalam nangko, dek di ma yo kini, olah lai kini bamain. Banyaklah racun, mangkaro racun, indak sapadia racun dunia. Kok kasiah sayang, tabaleh baluan, antok bajanji di dunia maya. Racun dunia, namo denganyo. Oi, nan bakandak dek urang bako, ka lagu iko dikandakannyo. Barangka lamo riko marando, carilah bini samalam ko. Racun dunia, namo denganyo. Lamak didanga indak balimbiang, pamenan anak tuo jo mudo. Oi, sada tidua badan tabariang, tabayang laku, oi, parangainyo deh, racun dunia namo lagunyo. Oi, nampak tabang buruang marpati, inggo inyo yo lah dipamatang, riko pangakan badan diri, siang jo malam riko tabayang, iko lagunyo racun dunia. Cumi-cumi patie, cumi-cumi patie, dunia waleh, dunia bateh sae. Oi, nan manembak di hari Sabtu, kanailah anggang duo jo tigo, asa lai kandak, oi, nan ka balaku, lamo jo lambek, onde dinanti juo. Cumi-cumi patie, cumi-cumi lah patie, dunia waleh, dunia bateh sae. Oi, sajak runtuah rangkiang di laman, oi, rumah gadang ilang rononyo, walaupun banyak, oi, datang rintangan, nan niaik ati, dek dah sampai lah ka juo, lah cumi-cumi lah patie, cumi-cumi patie, dunia waleh, dunia bateh sae. Bacarai.